Kardom, kadokave jirpi jirpo atum aphan anta, neli pini nanglitum aphan, netum arong pu methang ketok ahirjir nanglitum aphan keparjuji amatsi ning hanglo. Lasi nanglitum methang hem nangni joi pen labangso ahirjir arjudun ik tha, kecheng pen kejut an. Bai la netum arong. Kelang abolon do-ong. Adontin ahumtin ta ting ahem lokri lokbong. Biri bithum ingchok longklang. Kove bikron arong. Monjir kevang aling kekrep chingdi chingdi. Bai kelang me abolon do-ong. Seng kangsam jut un-epin kangjang la netum arong abolon. Hembiri along paisong paibokak omdirdar. Tovar suding suding osomar atum kejui adilung dilung. Lapu ihin anat tangte osomar atum langroi along aburi kacharpum hangjo hanghai. Rong angbong aklam along tangte riso ejang atum kekan kelun chingdi chingdi. Lapu rong akum anat tangte tharve jangphong kemen jang yajo do yajo. Marat mareng api saru maino atum tangte thesere athe kecho aseng cheparong hangjo hanghai. Rong angbong asarphi sarphu atum tangte osomar do-an atum aphan lun lam tomo kethan kaiketa chingnek chingni anpin. Lason henlo ma netum arong. Ranivang ranivang le langta langdor un-e. Ranivang ranivang le juita juidor un-e. Tini un-elo bon la netum arong abolon. Nanglitum ta apor mesen te ephong bak nangjui tha. Netum arong abolon kelang ning nangchepangsam tha. Lahenlo netum arong. Kaiketa paklar bongji netum arong. Lahenlo, ahirjir ke kejutlo lasi. Ahirjir jumi juno labang ke nanglitum le ingsai panon lapen ke, labangso ahirjir ketok abang neli Thare Binson Singnar lapen ke ahirjir ketok cheng lang lapen ke